Digiteach. Léim thart le Ruairí ar Raidió Rí-Rá. Raidió Rí-Rá. Dia dhaoibh, is mise Ruairí agus fáilte go Léim Thart. Ar an bpodchraoladh seo gheobhaidh tú na píosaí is fearr ón gclár Léim Thart ar Raidió Rí-Rá, chomh maith le rudaí spéisiúla nach bhfaighidh tú áit ar bith eile. Éist isteach liom ar Léim Thart ar Raidió Rí-Rá agus coinnigh súil ar an bpodchraoladh d'agallaimh, cluichí agus plé. Raidió Rí-Rá. An tweet is déanaí atá feicthe agam le Liam Gallagher ná Taytos are the best crisps in the universe, the end, as you were, agus síniú LGX. Niamh, an iad Taytos na criospaí is fearr ar domhan, dar leat? Is iad. Yes. Yeah. Ní dóigh liom go bhfuil aon rud níos fearr agus so aontaím go hiomlán leis sin. An argóint a bhíonns ann idir Tayto agus King go minic. Cé hiad na daoine seo a bhíonns ag vótáil ar son King? Níl bunús leis. No, like, ní, ar shiúil tú isteach i siopa riamh agus ar cheannaigh tú paicéad King? Ní dóigh liom. Sílim b'fhéidir uair nó dhó bhí mé ag ceapadh bhí an oiread sin Tayto agam le déanaí just ba mhaith liom blas difriúil. Yeah, b'fhéidir go raibh like multi-pack King agam sa bhaile ag pointe éigin ach no, Tayto. Ach na criospaí a thaitníonn go mór liom agus b'fhéidir go ndéanann Tayto cuid acu, like Chipsticks. Níl 's agam cén comhlacht a dhéanann Chipsticks. Is breá liom na criospaí atá like, is dócha nach bhfuil siad an-saor a thuilleadh ach like, bhíodh siad ar fáil ar like 20, 30 pingin. So like rudaí ar nós like Hot Lips, Chipsticks, oh, Banshee Meanies, Banshee Bones, Meanies b'fhéidir na criospaí is fearr liom faoi láthair seachas Tayto. Is breá liom Meanies. Is maith liom onion rings freisin ach is breá liom Tayto. An cheist a bheadh agam duit, Ruairí, ná cén blas Tayto is fearr leat? Oh, dar ndóigh, cheese and onion. Really? Okay. Yeah. I mean, níl salt and vinegar ródhona, I mean, dá mbeadh sé ansin, bheadh sé agam, ach dá mbeadh orm mo, cén praghas atá ar criospaí anois, like, 1.10 i siopa nó rud éigin? Dá mbeinn ag caitheamh mo 1.10, is cheese and onion a bheadh ann. Yeah, like, más rud é go raibh mé chun ceapaire criospaí a dhéanamh, bheadh cheese and onion ann ar dtús, sílim, ach is breá liom salt and vinegar, ach beagáinín conspóideach, ach is breá liom prawn cocktail. Is. Ní raibh siad agam riamh. What? So go minic like téim isteach go siopa agus ceannaím paicéad criospaí agus prawn cocktail, Tayto prawn cocktail a bhíonn ann. Is cuimhin liom nuair a bhí mé an-an-óg bhí mo dhaid ag obair leis an mbean seo agus bhí a fear céile ag obair le Tayto. Oh. So thóg, no, ní hé, I mean, ní raibh caidreamh róghar againn no, ach lá amháin tháinig mo dhaid abhaile le paicéad criospaí agus ní raibh aon clúdach. Is just cineál aluminium foil, ní raibh aon íomhá chun tosaigh air, ach is Tayto prawn cocktail a bhí ann. So bhí siad ag lorg daoine chun agus thosaigh sé, yeah, sin a thosaigh é. So ach thaitin siad go mór liom ansin agus taitníonn siad go mór liom go fóill ach yes, aontaím go hiomlán le Liam Gallagher. Agus cad faoi, you know, na cinn sách fancy, na O'Donnells agus na Keoghs? Yeah, is maith liom iad sin. I mean, is breá liom Is maith liom King freisin, like decent King am ar bith. Ní roghnóinn iad. Yeah, is maith liom O'Donnell's. Mothaíonn siad beagáinín níos sláintiúla duit. Bhfuil siad? Níl fhios agam. Ní dóigh liom go bhfuil siad níos sláintiúla. Tá siad cinnte níos costasaí. Yeah, is maith liom iad, yeah. An roghnóinn iad thar Tayto? Anois is arís, ach den chuid is mó, no. Nuair a bhíonn siad ar an soc, you know, like, price sticker atá buí i Tesco tá siad thíos €5 gheobhaidh mé. Sin iad. Ok, well, Liam Gallagher, tá an ceart agat. Is iad Tayto na criospaí is fearr ar domhan, as you were, Ruairí Mac Aogáin agus Niamh Ní Chróinín X. Rí Rá.